Bopa, wéi laang wunns du eigentlech schonn hei um Land? Dat ass dach awer langweileg, oder net? Wat fënns du gutt hei? Oh, weess de, Zoé, ech si virun 30 Joer aus der Stad fortgeplënnert. Ech wollt léiwer an engem klengen Duerf liewen, well et méi friddlech a roueg ass wéi an der Stad. Ech wunnen no beim Bësch an dat deet mer gutt. Ech langweile mech, wann et ze roueg ass. Ech sinn et gewinnt, an der Stad ze liewen an de Kaméidi stéiert mech net. Ech héieren dat scho guer net méi. Ech brauch de Weekend e bëssen Ofwiesslung, dofir ginn ech oft op Concerten oder an d'Disco. Et ass och vu Virdeel, datt ech de Weekend mam Nuetsbus kann heem fueren. Mee an der Stad ass ëmmer sou vill lass, ech si fir sou en hektescht Liewen ze al. Ech sinn einfach immens gär an der Natur an ech genéissen et, fir am Gaart ze schaffen. Ech denken, deen eenzege Virdeel um Land ass, datt een e Gaart kann hunn. An der Stad ass et dofir einfach ze deier. Wann ech e Gaart hätt, géif ech en Hond adoptéieren. Dat hunn ech mer schonn ëmmer gewënscht. Jo, mee et kann een och nach vill aner Déieren hunn. Ech hu meng zwee Hënn an déi zwou Kazen. Am Gaart hunn ech neierdéngs och nach Kanéngercher. Déi liewen einfach am Fräien. Do hues de Recht, mee feelt et dir guer net, eppes z'ënnerhuelen? An der Stad gëtt et esou vill Méiglechkeeten. Nee, iwwerhaapt net. An dir, Zoé, feelt dir d'Natur net e bëssen? Net wierklech, ech ginn oft an de Shoppingzenter oder an e Café, an de Restaurant. Dat ass ëmmer flott. Et ass praktesch, datt ech an der Stad keen Auto brauch an den ëffentlechen Transport ass och nach gratis. Besser geet et net. Also um Duerf kann een och e puer Saache maachen. Mir hunn hei en Duerfbistro an do treffe mer eis ëmmer donneschdes fir de Stamminee. Hei kennt jidderee jiddereen an et ass bal wéi eng Famill. Jo, mee ech léieren och heiansdo gär nei Leit kennen. An der Stad trëfft een ëmmer nei Leit aus vill verschiddene Länner a Kulturen. Ech hunn dat einfach immens gär. Jo, du bass och nach jonk. An dengem Alter war ech och esou. A mengem Alter genéisst een awer éischter d'Rou. Wann ech d'Leit wëll gesinn, da ginn ech an den Duerfbistro oder ech organiséieren en Nopeschfest bei mir am Gaart. Haut den Owend kommen och e puer Leit bei mech iessen. Du kanns och gär bleiwen a mat eis iessen. Du bass häerzlech invitéiert. Da kanns d'och nach e bëssen d'frësch Loft genéissen, dat deet dir och gutt.